West Karbi Anglong Labor Union hin pen joint extended meeting ke paman pon. Buthot APHLC atum mass rally ke pado hud raikom sai khi atum ke kham khedun. Party alam ke pathia jok Morinto LP School SMC President aphan arpu ke pasun pona puthak phirang kya mai kangni. Kardom, pinya daba birta long pen ilisami mirinan sepi pinya birtang ton pen arjuponik tha. Kedam tang ni paing kora trogar ni West Karbi Anglong alo dongkamukam rong sopi pen kachekoinot langhan po hawar long West Karbi Anglong Labor Union hin pen amitang asai himalong joint extended amai misen pen ke paman pon. West Karbi Anglong Labor Union amai phumanav kramsa hin pen kachipatir pipon amai long arisang hotum akira pen langhana hawar angkang amithang sai hemalong joint extended amai paduponlo. Labang so amai long West Karbi Anglong Chamber of Commerce Chairman Michael Kramsa, Karbi Anglong Women Justice Forum along claim bang piatum pen kedanglok, Karbi Lo Charlie Asong, Karbi Anglong Rong Asarmai, All Karbi Anglong Building and Others Construction Workers Union, Midday Meal lapen, Pinnangan Kithekining lapen, Sai Chong Dat Chot pen, Ahemrid Aso Asu, Kachelana bang po bang piatum chetong donsi. Maya long RD pidunlo. Bangso joint extended amai ke dopona long aluhia tumpen jumisen alam thepen kidanglok. Pinnangan ABD sore sitami than ponsi labor union atum kewang jilangani lapu anso se ketang tang pon bom ji aphan chirap chito dun rapet nangji pusi mai long chethan chimum padoponlo. Labor union hin pen bangso amai ke padopon along West Karbi Anglong Chamber of Commerce Chairman Michael Kramsa hin pen lam theke than pona tingki ilitum si mithang along rialo along ke ajada sai sitami mithang si choklem nangpo laben labor atum si hem ki kim pen ke danglok prek jam asai an pusitami klempo la sinon ke mithang along rialo along tami mithang labor union atup dokoklo apotsi angtan pen atum aphan khang si mithang si do anasai tami choklem do nang pupusi maya long ningje pon halapu West Karbi Anglong Labor Union amai pu manav kramsa hin pen sitami labor atuma phan aron nang ki pitang ateng pen nilituma phanta RD nang pipon nang pu sai ki claim aron pen ki danglok kinang sot ahormu do nang po lapen jesemet ke sai ka choklem pen hemrit kachelana atum an bangso union along RD nang chipidun vek nang puputa maya long lam the ke jai pon hut kachuningri padopon halapu Karbi Anglong Women Justice Forum hin pen setami phirangke thengno lam theke than pon hut kaningje pon ke lapu henlo halapu Karbi Anglong Women Justice Forum hin pen setami phirangke thengno lam theke than pon hut kaningje pon ke lapu henlo non labor union atum ke claim pon nangjia sai dopi lasi kiching sia bangke child labor aputhak arsik jit pen kilang chari pon padonangji alang itum han itum mohet same executive long tame ching vai pon lo lapen alang itum han itum pupon lo alang itum ki claim nang ki arpu dopik ajat asai long tame alang itum claim pon nang chi ase number 1 li tum non alang tum han ki pupon bangke child labor puthak alang tum the PN pon lo labang so puthak prote town ajo mate dak dongka same pinang an town si isa pon lo ase alang itum chamber of commerce lapen municipal board alang pen la labor union atum chirapsi a hotel tin long same child labor bang check and balance pakuri pasini tumalang tum benching ki kono la pang tum han ki kono so lam puthak bang dongkamukam pen wiki be Karbi Anglong live non malom APHLC mate all party hills leaders conference racharia song atum pen do de sang se
Sorkar ke chari bom atumaphan Article 244A implementation serak nang chi po puthak votat langso LEC ang kangalong Mars rally ke pado ke pardun ron ason thot si ke damtang thang ni phaing kora trogar ni le thot si dami bithung constituency alo tumprenga hi thialong pen Mars rally ke do bom thu apor hot raikom sai khia tum ingtang kring pen khangdon si APHL si asongja po tumaphan raikom sai khia tum pen kinep kangnang pon thu All Party Hills Leaders Conference asong pen khaya ke mga puthak Sorkar phan Article 244A implementation serak nang popo Amas rally ke pado pon thualong halapu raikom sai khia tumpen khangdun piklo bon tami APHLC asong aphan ke kroyara da tumpen abangke bangso kachesong second is sinata a phichiroi re detsi mas rally abangke pachun pon pamelo lapen bangso mas rally ke dam bom hut halapu raikom sai khia tumpen ki khangdon bom hut APHLC asong japo thoneswar rongphar chesong be nirlong kiri teron aman phangcho tumaphan nep ingnang dun chebu kinep kangnang pon hut thoneswar rongphar pen brother phan ki than tikang laki hempre ka pharman ka chesong amide mentunita pamep nangni khailong ria pharman ka chesong ke sonsuria ki sung asat ki dovekru lasi ning binangni initum akemang chunche tike ka chesong amide abangke pamep nangni lu pusi APHLC arada phan than tikang lo All Party Hills Leaders Conference asong pen bangso mas rally pajut ponde rapi APHLC asong japo Bikram Hanse pen Karbiang Long Life athing no long nangke pachini don alam thele noni litum arjupon sinang Binida kaitum bitung homosti long mas rally long let hot tame police tum government atum nang to yun pen le tum APHLC supporter tum hat rally long pen kinep kang nang asai claim pon le bangkal la nepo bini log da bang trok siner ke phan ne pon elo ne tum details ha oh bang ke ba khan kinep pon de lo la si la bang ke phan kinep pon ni tum rally dari isia na pale le dari phan se lang le tum nang body la si la so long APHLC rat in konte ako la bangku anna kinep pon unconditional pen release nangi jong si release le pulo tangte dongka muka mate bothat lang so thana long kherao program na me tum deng ponder ji lasi bini ne tum lahen lo kisong ke lasi bini ne tum pul tu ke lahen lo apna logot sok ami democratic processor ami to rally program start korisu rallyot apna logot etu koratu bhal nohoy apni etu kam koratu bhal nohoy etu apnar logot eneka violate koratu bhal nohoy ami condemn koribo bisarisu apna logot democratic rally spoil koratu dongka mukam pen wiki be Karbiang Long Life Nijang Karbiang Long lakha ke thom chin thong constituency ke parlo Morinto be arong along LP school along SMC amai phu klembang phu Moniram teron aphan SMC amai phu aphan men kang than pon dera joksi pherangkya mai kang nipon Muniram teron alanglike kedam tanga por hut inut BJP asong along kang tang kring asong jalo sita menon ke alangli kopi koson aning ke do pentong BJP aphat aning ka che thekawya jok kedam tang iroya prang alangli hemalong BJP alama pasun pen puthot APHLC alama ingthur ponsi APHLC asong along claim dun pami po pu pen alangli phan thangnat ka chingki che thana we pin pen men alangli phan school SMC president apu pen than pet pusi maya long ningje pon derlo same arona te mela kum claim kelang mane to da phest tame nili headmaster nili long manglo alang li ta pulo esi resolution do nai so resolution along bang alang ta signature speed do nalang sil stam da thengon long lalang aneli phandal hai berta we nili amal sitame signature chipi do nale sil marin do long lalang stame la so kagos ko narlo pulo la so kagos ke angsong le lo kusi nili phan than pachini lo lasi la so putha bang nili ko esi kipu gangtung thu bangla son lo generally BJP song chi open APHLC song kiduna potonge la so claim long le puma maten phanang therang hap chot ma yong si ong dun along tin along sidame la son ke ther ke hap do puse nonil tuma son ra hong jai ra thengno social media long chipi thai ye phan sinili chuning ri Lason si Chondro Teron APHLC General Secretary hin pensami towar lapen arpheka dor kavidet mate
arphek moholatum tangka kele ke an parpika jok lam the chepak lang pon lapen to war sitami aphong selam popu alam the chichak chot puta ningje pon lasi lason chichak chot titik abang claim plededra mi sem to war ka selam pon da prangji aphat non ke do bom sarkar phan chuningri padopon lo po झारुआ महल ले पुनय महलदार तुमले पुनय ला काउंसिल पन तों के हां के ओंगरात लमा मते ना महल तुम तों दाका बिसिया केले के एनमा लाबांग तनी ले अर्जुन तु लापेन आं के लाहोय लाहाय आन जुदी नांगले तुम नांगली मेक केलांग पचे तांग उन पुलोते कुपिया पोसिला तुवारा वेदे abang ke kelang nang mek thek long dat ma pusini li ba अर्जुन तु lasi non angke kedam ta election hot punoy asiem benceng lo kang ton ke thigi ding tum da chak te kang lo chiklo jon jon yang bong lo tela so to war ke me atpo non ason garing doi na alu pu sita non ga porna le lo non chiklo jon no na chiklo ni nyang bong a philo le putang te chinthong son garing doi nang le po lasi haula hai an le nang le tum nang li mek nang li no ka che den thek plote halak tu war dam mo ve halat kang lead kang ther la hoi pen le la lo hoi bang le kam klem sinilin ben pudan war far pa ma hu chot pulote ningje tanang ne klem tanang ne aku ne bude ne ta punai ra tum nang le tum hana khas si vote nang pi vote nang pe hai lo anang le tum ke chak te kang chiklo jon jon ni puga long tina mai ta lang le tum ningje la pen ta klem thek thera ulukunchi pen hemari rongphar karbing long live Nijang karbiang long arlo dongka mukam rong sopia dung het chitung langso epifeni amondoli along thang achiklo ni phai inkora plipen inkora troxy nipli an aparman paman ponsi ingdeng plikep ke chok karbi cni ningkan esek dhoroma bhai pi mesen pen ke paman pon labang so mai pialong arna mamondoli ke arna mapirthe isia pitarang deng pi hini angdeng so sir kebalong pen athe pian ponsi Reverend Michael Herrange, Bishop Diocese of Northeast India pen Japonsi thang ni phai inkora trok bhom kuroni rada thingno klar dak pen arnamalam pachetak ponlo lapusona por hut pastorate lialong ke do pregjam amondoli pen kewang anarat la pen pini pen neta Kristo arat lopu ke hokpon pamilong jia phan pura bang pharuisi so seari so jangatum hemphu pen kachepathir mate confirmation aseme kedeng ponajai mekalong Bishop Reverend Michael Herrange hin pensi arnama hirjume ke hang pedoponlo lason si arnama lam ke kireng et alam the binong lapen si chethe kireng atowarta longji pu kamatha ponalong pastorate tin pen kewang amondoli inkora hini pen bang pharoner kebra phokep so se amuluk atum arnama phan kero lapen anong ke pathya mai pialong chetong dun rentilo labang so dhoroma mai pialong amondoli tin pen kewang abang pho bang phia tum sitami lunche to pen ke chenglok kaprek asona mungalong kachepate ja megalong sitami chepate ponno labang so mai pialong akimia mai phula pen kongchun bang sitami ingwai ponthulo kaddu kawe chedon sar pen retired Reverend Elizabeth rong pharaphansi mai phukimi pek ponlo lapen Samuel milika phan kongchun bang pek ponlo labang so ingdeng plikep karbi cni amai pi ke paman polong Reverend Rocky Teron, Reverend Robert Teron, Reverend Rensing Rongpi, Reverend Bridlingson Terang, Reverend Steny Rongphar, Retired Reverend Elizabeth Rongphar, Retired Reverend Samuel Hansip Lapen, Retired Reverend Orivel Hansip and Kechenglok, Mondeli Inkora Hinialong Kedo, Le Reader Bang Inkora Troxy Atum Chetong Dunsi, Mesen Pen Dhoromamai Pechun Ponlo. Dongkam mukam pen Vicky Bay Karbing long line kedamdang thang ni phai inkora trogar ni kheroni rong sopia dung kedo chengbong langsibu aklamalong target dance academy mate kekan ke thana hem kangpu pon nijang karbiang long kekan ani ke hangla pen kekan hin ke paching thur ponji po ke mang pensi labang so kekan ke than la pen kekan ke charlia hem ingpu ponlo labang so mai long West Karbiang Long Primary Teachers Association mai pho Chandra Singh Dera chetong dunsi kekan ke than la pen kekan ke charli a hem ingpu ponlo kekan than bang poltu bhumik
ke pachini pon ateng ke thang ni phai ingkora trok bhom kuruar ni pensi labang so ke kan ge than pangcheng pon lo lapen labang so a dance class laki iru elong nini a pharmancy padopon po lake thalang na pen bhom kuruar ni hendo jongsi nangli somara phan ke kan pachali intung dok polote la aber ke paklang pon a mobile number along humri iktami a mobile number laki 8011662418 Kheroni pen Mohanteron Karbing Long Lai Tangte pinia daba berta ke lapuan si kang ton ponitlo